Rahul Gandhi hian pen Bharat Jodo Yatra asai kedeng kedam tang phai kuni siarni Hyderabad du dabde perapi pinian ninar kep plengarni Telangana state long Rahul Gandhi phan ansuse kapache thang ponche phan pura Bollywood Actress Puja Bhat satame cherap chetodun Indian National Congress hian pen kedeng pon Bharat Jodo Yatra non pinian Telangana long palipon tanglo Rahul Gandhi hian pen kedeng pon bangso asai long Hyderabad long pen palipon lo Bangso hud Hindi lamar jana long kachepate mate nong nam kache thangklong Puja Bhat sitame Rahul Gandhi long cherap chetodun Bangso ajok INC hin pen Puja Bhat kacherap chetodun a photo Twitter long pachatak pon Bangso Bharat Jodo Yatra saikedeng pon hud arniwang amatsi akimia phurkimo tokpon long lo Arniwang amatsi det piar lo kanghon ke pathir je phan aning ke hangatuma phai nang bat bomlo pusi INC hin pen Twitter long pangdak pon Kedam dang phai kuni ni phai isiar ni Hyderabad along te kokti kya tuma long aphan ke pacharlia University along humri damsi chingki chethat Bangso long ke charlia demalong ke ongdung radatum kacherap chetodun alam the long ponlo Bangso phi pini actress Puja Bhat Rahul Gandhi pen danglok Congress klembang phiatum chingrum thusi puthot kayason keng pen kedam masai mate path yatra pangcheng ponthru National Desk Report, Karbiang Long Live.